Awle, tuni-in ah hih tengah sam a dingin ah a hoih mahmah khat gensuk pak ni maw. In ah a hoihna pen sam la tesak deldel in ah sam pulh luate a dingin zong hoih in ah, a hoihna i gen ma in ah sia bangzah man hi a ci-in ah tawp dong a en lo pahpah ki om den ahih manin ah a manzah gen pak ni maw. Hih a manzah in ah India sum in ah 445 hi a, Kawlgam sum in ah ahih leh sumkhek zi pen kia zel khang zel thei hi napi in, ahi zong tu tadih a bat leh 21,000 bek hi maw. 21,000 bek man hi. Awle, gensuk ni a hoihna maw themcik khat. Hih a nuh peuhpeuh pen a kisik om lo. Tua ciangin ah sam pen kipsak mahmah. Kip cih ciangin ah pulhpulh nawn lo cihna maw. Sam pulh luate a dingin ah hoih mahmah hi. Tua ciangin ah sam pen hih i nuh takte, i sam a i nuh tak ciangin ah nel deda in ah nom diadua cih dan om vet lo maw. Nel lua lo maw. Ni tua ciangah keu selsal cih dan a zong om lo in ah, tua pen pawlkhat in deih hi. Nel lua nom lua cih pen numeite bangin a tamzaw in deih lo, pasalte zong kideih lo. In ah kawt pian ningniang ziau ding mate, nel ziau ding maw, a nel lua pen a kideih lo hi. Tua ahih manin ah hihte pen nakpi takin ah hoih hi. Tua ciangin ah a diakin ah numeite bang hi leh na sam a hoihna dingin ah nitak na lup dih uh ciangin ah nuh leu cin maw. Lup dih ciangin ah nuh in ah nuai sitset leu cin hoih hi ci bilbel ei maw. Tua ciangin ah zingsang na thawh ciangin ah silkik ding hi ziau maw. Hoih takin ah silkik lecin na sam pen hong hoih sitset dingin ah hong kikhuang zitzet ding maw. Zong i hih cia mi nong muh ciangin ah te selsel ding hi ci ve. Hoih cih takah a hoih ahi hi. Tua ciangin ah lulei hoihsak maw, na lu na sam i lei na lu maw, hoihsak in ah sam pen kipsak mahmah in ah hoihsak mahmah hi ci. Tua ciangin ah sam khawng khatvei le hena kik, khatvei le vomsak, khatvei le puangsak, khatvei le sansak cih dan khawng ahihte dingin ah hihte zang le hang i sam in ah lel lo in ah a koi ngiungiau cih khawng ahi zongin ah tua dan tuamtuam sam i haksatna tuamtuam phutkhak khempeuh pen hih tawh i sam i nuh a i sam i sil a i sam a dingin ah hih i zat nak a le pen hoih mahmah hi ci-in ah gen uh hi.